Tarik fududdi goli cúza galoddi bairibó. Ar uggúa zaibó de burá cúor Donald Trump hoó de. আমাদের দেশে সামরিক সরঞ্জাম কোনো কুলো 3D printer. Iranottú mockil goríyoré ekkán zaáñs ek zagar mazé foóñsai faijjé dé eçé, telor thañki loiyóre hoduggún maincé lain dóijje soóna. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó onorá, bála asó né? Alhamdulillah, añí aram así, onorár duaye. Onorá keén asó, komentor mazé hoói aibá, incáallah. Toi aziya onoráre Iranor babute kissú hotá hoói. Suri sari goríyoré de asé, mockil goríyoré ekkán telor jaház, decór nam nodóriya naiya, zagat giyé, eçé telor giya wa, éntu tel loibollá bóli, biyakkún ki óigiyoi, lain dóri giyói. Kiyólla? Tel zettót bondó gorí félaiyé, telor dam asman súñi giyói. Telor dam bicí óigiyoi, telor dam zettót bicí óigiyoi, toi yala goríbo ki? Ek powa fare, azzór fare, endilla lainot dóri luwa noforibó, hámaká luwa foribó. Mogor ziyán Irane goijjé, bicí cúndoijja ekkán ham goijjé. Añár nozikor mazé cúndor óiye. Foóila cúrur mazé zudi tellán, tel zettót bondó gorí félaiyé, tel loiyóre agagura soler. Injil, eduggún injil soler de, bekkún ki loi soler de? Koil. Koil hoilé mani walir, giya, wail no abar. Tel háito lager, injil solaito lager. Buijjó né? Toi ehón e tel zettót mazé bondó gorí félaiyé, duniya agagurattú ki óigiyoi? Feñth koñri óigiyoi. Kiyólla feñth koñri óigiyoi de? Yáto tel nofaiyúm, yáto tel bondó gorí félaiyé, ya añárar hálot hoilla óibo de, yáto añárar hálot bura óigiyoi, añára ya tel hottú aniyúm, tel hoçé faiyúm? Sóol mol kessú Saudi Arobottu faileyó, Iranottú zudi bondó gorí féladde óile, telolla itarattú bicí mockil ói zaibó, bicí mockil hoilé, bicí hoilé bicí mockil. Tel zudi no fa hoilé. Kintu asóle ziyán hammán goijjé, bicí cúndoijja ham goijjé, bicí bála ham goijjé, tel bondó goríyoré. Ar ekkán mozar hotá, telolla bóli agagura lain dóri félaiyé dé. Mone hoilé AI diyoré edit gorók. Mogor hoóiye dé hotá yián sóiyi óit fare. Suri sari gorí zudi honó ek saidottú zudi ekkán jaáñs zudi loizai failleyó, ódde lainot dóri luwa noforibó né? Kiyá tel nofailé lainot dóra noforibó? Hámaká foribó. Étolla uán uán éçe ódde sur gorí loizaibálla yó manúic táka foribó. Ere Iranor bútore ki gobdar ki nái né? Gobdar éçe yó asé, gobdar to hámaká hár zagar mazé táke. Nizor hái, mani zar hái tar ducmoni gorí dé éilla manúic ki nái né? Asé. Allaye endilla yó toiyar gorí aijjé, endilla yó banai aijjé. Te endilla maincóre hálotor mazé hondilla ór. Buijjó niya? Tarfore añárálla ekkán kúcir hóbor, añárálla, Japanottú náki hon dec ekkán hoi, háilla ekkán bicí gúm aigiyói de aññí sai nofarí. Te añárálla ki goijjé, kessú thiañ modot goijjé, incáalla thiañ homibó de yían bicí acá hom. Uggúa zibá maincóttu sinta asé, añárár hánar mazé de asé, thiañ ekka homi tomi ói zaibói. En hoóde alhamdulillah, boóut aññí fúinni dé, boóut manúic ókkole hoódde, é Allah, Allah, ye añárálla honó dhákottu óde milai félaibó hoóde, saiyó na hoóde, zeén homi giyé en hoóde bari zaibi. Óito fare, alhamdulillah, Allaye zodi dua goijjé óile añárálla éntunu ki ói zaibói, bari zaibói. Toi ehón Iran, Iran goríyoré añára bekkún hóiran óiyoré honó faida nái. Tamam musolman zedún asó, bekkúnolla dua goríba. Kiyá? Hálot nazuk ói giyé, hálot bicí háraf ói giyé. Te zodi onorá zodi dua, ehón añáráttu duar bicí zorurot, añáráttu dua bicí gorá foribó. Alhamdulillah, onorá dua goríba buli acá gorír. Te aññí nize dua gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.